إن الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah tabaraka wa taala zedún Rohingya báiyain ókkol asó, onoráre buzíbolla toufik douk. Zedún duniyai liyóre, duniyai dekódde báiyain zindigi asó, onorá honódin kamiyab ói no faribá. Allaye nize baze hoiyé, ze niki duniyair uzu tawajju dibo, dinore fisé rakíbo, íte duniya honódin no faibo. Dinore muntu rakí, dinore muntu rakí zodi solodde óile duniyai fisóttu tuáñre thelibo. Tóile duniyai hoó de din ó lage, duniyai lage. Din duniyai zodi sóiyi gorí solodde óile, din duniyai duniyar lói zendilla karobar tar. Karobar tar ekkán sorot asé, ekkán gorom asé. Ekkán tar lói lait zalai no faribá. Yián kéyal goríba no. Toi zibá Arkanor zominor mazé Rohingya koum, zin niki uçíyore duniyare bisar diye, hókolla, raitolla, inore onorá izzot ehteram goró, kamiyab ma foóñsiba. Toi mor báiyain ókkol, onorá zendilla kafer mucrike no buzér, onorá zodi no buzódde óile, tuáñrare musolman keéngorí hoiyum? Tuáñrare Rohingya koum keéngorí hoiyum? Añára Mog Bormar lói naraz nái. Kiyólla? Taráttu din nái. Ítara goru muc. Allaye Kuranot hoiyé, "بل هم أضل." Ítara goru mucottún aró bottor. No buzér. Te hétolla hoóidde tuáñra buzí baade foisá lói nizor koumot besi felor, eé? Nizor koumore hótom goríbolla kucíc gorór, ín torika félai dibo. Allar waste tuáñra Rohingya koum zodi ódde óile, Rohingya koumolla zine hédmot gorér, hókolla, raitolla, manúic inore izzot goró, ehteram goró, búmika baráibolla kucíc goró. Yar fore, meanwhile, Arkanor zominor mazé tuáñra añáráre aziya 75 bosór foijjonto koron loiyóre jenosaid goijjó de. Ekkánattú ekkána, ekkánattú ekkána, ekkánattú ekkána. Ahér kar aiyóre añáráre sáf gorí hótom gorí felibolla, decóttun elai felibolla, zin torika ókkol banaiyó, ín torika félai dibo. Zodi Arkanor zominor mazé hókumot goittó mone hoó de óile. Añára Arkanor zominor mazé háñtto koum así. Háñtto koum beggúne dhoilla, insán. Hono háiwan no, duthíngga. Tuáñra añáráre háiwan banaiyóre, eé? Kessúre insán banai, taráre tairensa banaiyó, Arkanore Reka Infinity banaiyó, Arkan hoó de yián Arkan kiyamot bót táibo de Arkan. Eçé honó kiyóre feni di no faribá. Feni zodi ódde óile Arkan hoó de yián bák gorá foribó. Kiyólla feni híyanor duara koumor bútore fitna aibó. Arkan hoó de yián Arkan táibo de. Héçe háñtto koum asé beggúne dhoilla. Añára beggún bái bái. Baf Adamor nosol kintu añára baf Adamor nosol. Añára beggún bái bái. Eçé honó forok nái. Goró de hone, tuáñra forok goríyore ei jenosaid ókkol ainno diya. Foroki hotá hoi, koum uggúare oinno decítta banai, Bangali banai, Mogore Reka Infinity buli hoi abas dór, corom sára hotá. Fitna hone goijjé, tuáñra goijjó de. Koume hone goijjé de no. Rohingya koumottú átiyar dóra no foittó. Tuáñra zodi borabor zodi solaitá buli hoó, Rohingya koumottú átiyar dóra no foittó. Tuáñra átiyar dóraiyóre tuáñra jenosaid goijjó de tuáñra. Te hétolla Reka Infinity, Meka Infinity hotá no hoó. Rohingya, Arkan hoó de yián mazé zedún koum asé, beggún Arkani. Koum zitara ze koum asé, Murung asé, Sammo asé, Hui asé, Mok asé, Ciyang asé, Keciyang asé, zedún koum ibá yiánor mazé asé, beggún Arkani. Eçé honó forok nái. Te hétolla goru moic banaiyóre hodún maincóre, insánore goru moic banai zendilla estemal gorór. Rohingya hoó de íba Arkanor zominot no, hén zendilla hoór, íba beggún golot. Arkanor zominor mazé tui sókore sa, zomin híyan hár? Rohingyar zomin. Rohingya hoó de íba aijja 1200 bosór lóti héçe asé de. 1200 bosór lóti Arkanor zominor mazé asé de. Rohingya koum more hótom gorí no faribi. Rohingya koumor nam kiyá no dóros tui? Híyan duniyai buzí no farer? Rohingya hoó de íba Arkanot táiran sa. Naingan sa no. Naingan sa gorí hoi zin dalal ókkol banaiyóre dec bidece gúror, Rohingya koumore naingan sa banaibolla. Honodin banai no faribo. Mane dec alok ói zai foribo. To hotá eddur. Añára to hono dec alok goríbolla no sair. Fura koum cántir sáte solibolla. Insán boniyóre solibolla. Fitna no óibolla. Islam yián saá de. Yián duniyai banai de Allaye fitna goríbolla no. Fitna gore de íba duniyait fitnat táibo, beizzuti óibo, háliya moronor fore yó jahannamot zaibo. Allaye insánore banaiyé de, insánore de jinnat banaiyé de, ei duniya yián zodi insánore de jinnat no banaito, duniya no banaito. Insánore de jinnator duniya yián. Insánore de jinnatore Allaye no banaito, duniya no banaito. Zedún moklukat asé, beggún insánore de jinnator hédmotolla buli banaiyé de. Endilla mutobor koum, mutobor insán. Híinore tuáñra théngot tole diyóre, doliyóre, koum forok gorí fitna goródde, tuáñrar fitna añára no sai. Zodi fitna goródde óile tuáñrar hókumot no sai añára. Etolla Islam hoó de cánti, cánti, cánti saá de, fitna no saá. Zedún hotá onora ICJ court or mazé onora manúic de feçaiyóre zin hotá tiri hoiyó, beggún golot hotá. Ek hotá sóiyi hotá no. Etolla onora thík ói zogói, onora zodi thík ódde óile ICC court ottún bisar gorá no foribó. Min online hoiddé. Tuáñra zodi beggún ettefak óiyoré, ze elaka zedún niki 14 gán ki asé, peni asé, hé penir mazé ze koum asé, hé koumoré izzot ehteram goríyoré, tarár hé penir koum loiyóre zodi ham goródde óile, tor hókumot kiyamot bór honókiyé lari no faribó. Baccayi hókumot gorí faribó. Te hétolla iín fitna beggún hótom gorí félo. Tuáñra de ibáde genocide goijjó de, ibá koumi hásot gorí goijjó de. Koumi hásot gorí. Borma agagura de asé, maror, folana goror, dosana goror, hoó de iín beggún bokwas. Sirif Rohingyare genocide goijjé de yián duniyaittún mithaibolla buli óro, añára folanare mari, dosanare mari, engorí, engorí buli hoi zana uddin. Iín torika félai dibo. Iín duniyai buzer, genocide óiye naki no óiye, toi tuáñra no buziba. Ke tuáñrattú kene Rohingya koum hoó de ibá nelai di, hodún Arkan hoó de yián de asé, Rakhine peni banai, taráre hókumot banai don. Yar agottú ek bosór foijjonto Mogol loi óro lorai gorór buli hoi, zin drama ókkol goijjó. Yá zin gorór, iín drama. Iín fura duniyai zane. Endilla torika loi zodi tákodde óile, Arkan hoó de yián tuáñrar hókumot no solibó. Añí córic diyóre hoiddé. Rohingya koum balok óiye, Rohingya koume hátiyar dóijje, hátiyar ibá iín de. Yáre to kiyamot bór iín dibo. Arkanor zomin ar Rohingyar. Arkanor zomin Rohingyar. Rohingyar ne naki no, tui nize baze buz. Arkanor zomin hoó de yián har, Rohingyar. Tuáñra Bormar zomin no hono, Borma asé né eçe, Borma nai. Mog asé, Mog kessú zin zaga zomin ola asé, hín Arkanot de. Zin baáror baca Mog, Bangladecor, Indiyar, Nepalor Mog aníyoró, taráre Rakhine peni banai, zin niki nam diyoró añáráre de asé hótom goríbolla torika banaiyó, iín félai dógoi. Iín félai dógoi. Iín zodi félai dódde óile cánti ai zaibó goi. Cánti zodi ai dódde óile tor hókumotor honókiyé lari no faribó. Baccayi hókumot gor. Fura duniyaittún sóu fabi abar. Tóile Arkanor zominot zodi hókumot goittó mone hoó de óile, Rohingya hoó de íba Arkanot táiran sa, añí taráre de asé ki nam hoó, tarár hókkan lei félailam, añí fura duniyaire zanaiyóre tarár hókkan di félailam. Rohingya koum zeçé zeçé asó, héçe héçe Rohingya zodi hoó de óile, tuáñra sobut loiyóre, tuáñra hagos fanna loiyóre, tuáñra 6 macor bútore, 5 macor bútore tuáñra gólou bái. Héen hoiyóre elan di féla. Háliya duniyaittú suru faibi, tui baccá boni faribi. Tui kiyólla bolod boniyóre koumore edde duniyaire Bormar ekkán bodnam gorór. Tui héndilla zodi gorór de óile, tui honodin hókumot boni no faribi, president boni no faribi. Kiyá duniyai yiánor mazé cánti no saá de híin manúic fitnabaz, híin honodin tori no faribo. Oçé maramari, eçé maramari, kiyólla de? Ei híinor duara, kom poristiti duara. Iín félai dibo goi, torika félai dibo goi, Rohingya koumore alal elan, Rohingya hoó de íba Arkanot táiran sa buli hoi, mani loi elan gorí de. Tui hókumot boinna. Tui fura koumore ek nozore sa, íba óilde hókumot. Baccá hókumot bon. Fitna zedún ICC kúr mazé ero, ziín hotá hoiyós, hotá hoiyós, iín beggún duha. Yíanor duara genocide tuáñra goijjó de sobut óiye de. Hé hotálla Min Aung Hlaing ore hoóidde, bút goijjós fura giyé goi. Tui hókumot bon, tui raza bon. Tóile beggúnore ek nozor saiyóre, tóile sobut fonna loiyóre, Arkanor ziín asé, híinore, Rohingya ziín niki asé, híinore fura hók zodi di félot de óile, fura duniyar insán beggún cánti ói zaibo. Tóile tui hókumot gorí faribi. Baikká zindigi, 60 bosór, 70 bosór, yíanor mazé edún fitna kiyólla gorór? Tui félai de torika. Zodi sóiyi gorí gorór de óile, Allaye toré hókumot rakíbo, ar noóile toré beizzuti gorí óre tor hókumotore hótom gorí oinno uggúa manúic aní dibo. Yíanor uore kéyal goríbi. Yían tui solar de no hókumot, Allaye solar de. Toré demak di diba hone? Toré háilla hol gorí no fare Allaye? Hol gorí fare. Etolla iín cúri diyóre beggúne nozor saiyóre zodi hókumot zodi tui bañdós de óile, fura duniyai toré kessú gorí no faribo. Baccá hókumot gor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.